Ɛ nɛr malä kɛ nhiam wee kä Kuoth Nhial ɛn ci kɔn diaal cuɔp cäŋ ɛn walɛ. Ɛ mɛn moc kɔn kɛ pual pua̱ny kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ däär kä jakä kɔn kɛ banɛ rɔ̱dan jiec. Ɛ rɛy cäŋni. Dee tɛ luaacdä mi nhiam dɛr wee kä jɛ, tɛ luaacdä mi rɛwdɛ dɛr wee kɛnɛ diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Kuoth Nhial poth ciɛ guäthnikun diaal tin yɛn thi̱n. Kuoth Nhial woc cuɔ̱cnikun kiɛ juath mi dɔ̱ŋ ti ram mi thiɛk puɔ̱nydɛ. Kuoth Nhial riɛl kɛ kä, Kuoth Nhial käm yɛ pual pua̱ny kä yɛ rep kɛ tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee yɛ rɔ kulɛ rɔm kɛ kɛ. Ci lɔrä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ ciaŋ wal canɛ yɛ cop kɛɛl. Jɔw wän ban liŋ gua̱a̱th mi banɛ ruac kɛ kui̱ dhɔaaran kɔn cual kɛ Nuääri. Kuoth Nhial go̱o̱rä kɔn diaal. Ɛn ɣöö denɛ ti gɔw denɛ kɛ la̱t. Kuoth Nhial cɛ cieŋ mi ti da̱k la̱a̱ni kiɛ cieŋ mi cɔɔdɛ nhɔk cɛ ja̱ puɔthɛ. La puɔthɛ cieŋ mi ŋäc rɔɔdɛ ni ɣöö dee kɛ wä nhiam mi di. Cieŋ mi thil nyir kɛ rɔɔdɛ. Cieŋ mi thil tiɛɛl kɛ rɔɔdɛ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kɔn Nuäär lo̱k kɔn rɔɔdan kam ni kɔn. La ja gui̱c ni ɣöö ram ɛmɔ derɛ bath derɛ li̱w kiɛ derɛ tekɛ riɛŋ mi dee tuɔɔk kä jɛ, then bi lɔcdɛ bi kulɛ lɔ tɛth. Gua̱thdan in ci ram mɔ cɛ jiɛɛn thi̱n. Dee kulɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ ci Kuoth Nhial cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth mi ti kɛ tiɛɛl rɛy luaacdu. Gui̱c radɔ̱diɛn ɣöö derɛ riɛk derɛ jɛ lɛ jek. Kuoth Nhial ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ji̱. Kuoth Nhial bi lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ ji̱ gua̱a̱thdan in ci lɔcdu. Cɛ wä kɛ ɣöö bi naath bikɛ luäk. Bi diɛɛr kɛ tëk raan kɛ ɣöö jɛn kualɛ cɔl ɛn ɣöö nɛnɛ mɛn ci Kuoth Nhial kulɛ cɔl ɛn ɣöö ram mi nyuur gat mi tɔt wa nyuur ɛn gat mi tɔt ram mi tëëdi. Gat mi tɔt kua jɛ nuɔ̱ŋ la cɛt kä kɔn kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Thilɛ la power mi tekɛ jɛ. Mi ci raan ciɛ jek ram mi mɔ mi thil luaŋ kiɛ cɛ rɔɔdɛ luaŋ kä ti kɛ duɔ̱ɔ̱r a wa ji̱ ram mɔ deri lätdi kä kiɛ deri moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ kolɛ wä kä kua̱r ɛlɔ̱ŋ kä kua̱r kɔn tin ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ kua̱r canɛ lar ni kuan example kan la kua̱r kɔn kɔn di kɔn cual kɛ Nuääri. Gua̱a̱th mɛ kɔn Nuääri te kɔn kɛ kua̱r ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Kua̱r kɔn ca duɔ̱p ca jɛ ba̱y kɛ ɣöö ci kɛn Kuoth Nhial ci kɛn pa̱r ruëc. Kuoth Nhial pal jɛ ruëc ji̱ di. Cikɛ ŋi̱i̱c Kuoth Nhial ci kɛn pa̱r ruëc kɛ ɣöö Kuoth Nhial jɛn ɣöö nɛnɛ jɛn ram mi nhɔkä bɛ radɔ̱diɛn bɛ jɛ dhil nhɔk. Nɔnɔ. Ci Kuoth Nhial kɛ puth ni ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath kɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal a kua̱r ɔ. Ɛ Kuoth Nhial a ji̱ a kuany ɛn dhin bɛ ilath ɛ gua̱a̱th ɛmɔ bi kulɛ wä jiääk rɛydɛ. Kɛ da̱r ɛn da̱a̱n ti rɛy luaacdu kiɛ di̱t luaac ɛn da̱a̱n ti kɛ ji̱. Ɛn ɛmɛni jakä ti ŋuan kä ɣöö bikɛ jiääk rɛy dhuaaran kɔn ɛ ti kɔn cual kɛ Nuääri. Ɛmɛni do̱r ti go̱o̱l bɛ. Mi jiɔkɛ kɔn ni ɣöö nɛnɛ canɛ ja̱l kɛɛl, canɛ te kɛɛl. Ca la ni ɣöö kɔn i̱ canɛ te da̱k la̱a̱ni kɛɛl, ca la ni ɣöö jɛn ɣöö ji̱n cu rɔɔdu luäŋ kɛ lätdi kä. Lat ni ɣöö ji̱n mi ti kɛ power kiɛ ti kɛ lua̱ŋ. Use ni ɛ gɔaa. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi raandu kiɛ ram mi mɔ mi la raan wecdu, raan dhuaaru, kiɛ ni ram mi cuc ɛn wɛn ɛmɔ, mi go̱o̱r luäk kä ji̱, biɛ go̱r ni ɣöö ram ɛmɔ bi jɛ luäk. A jɛn duɔ̱ɔ̱pä da̱a̱n ɛn ci Kuoth Nhial lar kɛ jɛ. But cɛ wä kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ kua̱r kɔn ci kɛn diɛɛr kɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri. Mi jak kɔn kɛ ɣöö dee kɔn raan thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi la tuɔɔk kä raan mi cɛ power cɛ jɛ jek kiɛ cɛ tekɛ lua̱ŋ kiɛ ci Kuoth Nhial lɛn puth bä ɛn ɣöö jɛn ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ dee na dee lätdi kä. Yɔp bɛ jɔkdɛ bɛ jɛ lɛ riɛt na kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ci jɛn da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ go̱r Kuoth Nhial ɛ kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö la̱t Kuoth Nhial cɛ kɛ lat ɛ jɔy. Ɛ jɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ram mi nhɔkä bɛ lät ci gɔɔ bɛ kɛ dhil lat la lät kɛ. So lät kukɛ lät tin kiɛn. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Kua̱r cɛy-tan kɛnɛ kua̱r in kɔn in ca puɔth ɛ Kuoth Nhial. Kua̱r cɛy-tan go̱r kɛn mi wä kɛ rɛydiɛn ala ji̱diɛn. Go̱r kɛn mi wä kä kɛ kärɔɔdiɛn. La nyiir kɛ radädiɛn mi dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ mat kä buɔ̱n ɛmɔ. La nyiir kɛn ɛlɔ̱ŋ. La kɛn a guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi yio̱w bikɛ kuɛ̈ɛ̈ kiɛ bi ŋɔaani ba rɔ yuɔth piny. Kui̱c kɛn ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ kɛ da̱a̱k kɛ pɛr ɛn ɣöö ɛn mi tɔrɔ tekɛ ji̱ mɔ kä cɛ radädiɛn cɛ lɛ mat. Nyuɔth jɛn ɣöö nɔmɔ ɛ Kuoth Nhial lar mɔ ji̱n ɛ lɛl lɛl ɛ da̱a̱k kɛ ram ɛmɔ. Kua̱r cɛy-tan ca jɛ go̱r nɔ dee kɛ na nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p nɔ wanɛ nɛnɛ. Ɛnɔnɔ ci kɛn dee nyuɔ̱th ɣöö gua̱a̱ pi̱i̱ni jɛn ɔ kiɛ gua̱a̱r dan dee pi̱t dee kɛ jek thi̱n. Ci kua̱r tin la kua̱r cɛy-tan ci kɛn ɛ go̱r. La cot kɛn ŋuani piny cäŋ cɛ tekɛ mi la̱t kɛn jɛ mi dɔ̱ŋ dee la̱t kɛ kui̱ nath bi kɛn ɛ lo̱k nɔ ba jek ni diaal. La diɛɛri kɛn kɛ min wëë kä kɛ la min cam kɛn la kɛn dee nɔ dee kɛ diɛɛr kɛn ti kɔ̱kiɛn. Kä gua̱thidan kɛn kua̱r cɛy-tan mi ci naath cikɛ puɔ̱t kä kɛ lo̱c ci naath rɔ woc kä kɛ bä la guur kɛn guäth tin kɔn ci di naath thi̱n. Ba yio̱o̱kiɛn kɔn ti kɛ kɛ bi kɛn kɛ use, bi kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱o̱k kɛ ɣöö bi kulɛ ti kɛɛl kɛ kɛ. Nɛy ti tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn tin bi kulɛ benefit kɛ jɔkdiɛn. So kuäär mi ci nɔmɔ kuäär mi jiäk. Kuäär mi ŋɛɛny kɛ nɛɛkɛ. Kuäär mi thil pälikä kɛ ɣöö dee nɛɛkɛ derɛ kɛ bo̱th gua̱a̱k gua̱a̱. Kuäär ɛmɔni ɛ kuäär mi jiäk, ci kuäär mi gɔaa. Kuäär mi gɔaa jɛn ɛ. Kuäär mi gɔaa wa mi nhiam bɛ la̱th nhiam. Ɣöö jɛn bɛ Kuoth Nhial bɛ jɛ la̱th nhiam, bɛ dual kɛ Kuoth, bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi lätdɛ kɛ cäŋ däär kiɛ rɛy muɔth kiɛ gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö guic Kuoth Nhial. Kuäär ɛmɔ la dualɛ. Cɛ mi jiäk cɛ jɛ mal a lätdɛ kɛ ɣöö la ŋäc ɛn ɣöö di guic Kuoth Nhial ɛn mi bɛ latdɔni bi Kuoth Nhial bɛ te gui̱i̱cdɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ Kuoth Nhial la kuäär mi gɔaa la ja̱ mocɛ kɛ lua̱ŋ kä bi lät ti gɔw bɛ kɛ la̱t. Duundɛ ɣöö ti raan tëëkɛ choice. Kuäär mi gɔaa tëëkɛ ɣöö bi nɛy diaal bɛ kɛ lät ikä. Ram mi thil la̱t dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi tëëkɛ la̱t mi thi̱n bɛ ka̱m i̱. Mi tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ wec, bɛ go̱r nɔ bɛ jɛ rialikä. Mi tëë mi go̱r kɛ kä jɛ bä kä dɔ̱ŋ luäŋɛ jɛ kɛ lätni bɛ la̱t ɛmɔ bɛ jɛ la̱t kɛ luɔtdɛ gɔaa. Ɛ nyɔk nɛy diaal la go̱r kɛn jɛn ɣöö ba jɔwdɛ ba jɛ liŋ kɛ ɣöö ba mɛndan latdɛ ba jɛ liŋ ɛn a kɛ ɣöö tëëkɛ na. Ɛn kuäär mi gɔaa puɔ̱nydɛ wa ni ciaŋ la diɛɛrɛ kɛ lät kä mi gɔaa, cia diɛɛrɛ jɛn kɛ lät kä mi jiäk. Mi ci cäp kä mi jiäk la diɛɛrɛ lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɛrɛ ji̱ jak kɛ ɣöö bi lɔcdu bɛ nyɔk kɛ mi tɛthɛ kɛ jɛ kiɛ dee yɛn loc kɛɛl. Nɔnɔ. Ɛ kuäär mi gɔaa ɛ kuäär mi ŋäc min ca lat rɛy Baibol ɛ. Ji̱n jak rɔɔdu kɛ ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär mi jiäk bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ji̱n ji̱ ramdan ca lat ben ɣöö jiäki kiɛ ji̱n ca ji̱ lam already. But mi ji̱n kuäär mi gɔaa bi cieŋ tin ca lat ɛ Kuoth Nhial bi kɛ ti̱i̱t. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ ti ca lat kɛ kui̱ kua̱r mi ci rɔɔdɛ luɔt. Kuäär mi ci rɔɔdɛ luɔt ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn wa lät tin bɛ lat bikɛ a lät ti lar ɛn ɣöö no̱o̱ŋä kɛ kɛ buɔ̱mdä kiɛ kɛ power bɛ Kuoth bɛ jɛ pa̱r wec ɛn ɣöö jɛ ɛ Kuoth läthɛ kɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ mi Kuoth cɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ mi tɔt ɛ cäŋ ɛ ta̱ri̱p kä cɛ ka̱mi ŋɛth ɛn ɣöö ci lät kɛ lua̱ŋdu ɛ lua̱ŋ Kuoth Nhial. Ɛ Kuoth Nhial kä mi ji̱ mɔ bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duŋa ɛ duŋ Kuɔth. So kui̱c ɛmɔ bi ji̱ bi yi̱k use ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni jɛn. Ci bi lar ɛn wa la̱t kɛ power ɛ kɛ lua̱ŋdä. Ɛ wa cäŋ ci struggle bä rɛy tëëkɛ ŋɛth ɛn ɣöö ɛ Kuoth Nhial jak i̱ ko̱o̱p bi wä kä kɛn tɔ̱tɔ̱. Ja̱ŋ rɔɔd kä kuäär mi gɔaa. Kua̱r ti gɔw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛydan kɔn i̱ ti kɔn cual kɛ Nuäär cikɛ thil lua̱ŋ kɛ ɣöö di kɛn la̱nykɛ kɛ ɛn ɛ tin kɔn ti la kua̱r i̱ jiäk. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ den cu ruac ni kɛ nɛ kɔn kɔn la Nuääri. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛ Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nhɔk kɛn ram mi mɔ mi lät ti jiäk kä ram mi mɔ mi lät mi gɔaa. Ram mi mɔ mi lät mi ci rɔɔdɛ lot ɛ jɛ ram mi daan ɛn ŋa̱th kɛn jɛ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Why? Ɛŋu mi tuɔɔk nɔmɔ kɛ jɛ? Ɛ ɣöö di kɛnɛ tin kɔn tin la̱tkɛ ti jiäk la ti kɛn kɛ kuak ti tɛɛr kɛn kɛ kɛ buɔ̱m. So kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ use, bi kɛn kɛ ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi kɛn cär nɛn kɔ̱kiɛn, bi kɛn kɛ yar kɛ ɣöö ba kulɛ nhɔk ni mɛndan ɛ bi kɛ kɛ. Ɛn wee nɔmɔ bɛ cu ti kɛ tɛɛri kɛn di̱t luaac. Mi gui yɛn ɛ ram mi kuäär mi jiäk jɛn la ja go̱r ɛn ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tuɔɔk kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö la ko̱r mi cɛ tuɔɔk la tëëkɛ benefit rɛydɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ci na bi lɛ focus kä ɣöö jɛn tëëkɛ ŋu, tëëkɛ lät ti jiäk ti lätdɛ. Bi na cu focus kä kɛɛl cɛ create dɔni. Bɛ rɔ kulɛ jak kä ɣöö ku riɛk ɛmɔ ku jɛ solve ɛ jɛn. Wal jɛ ram dan tuɔɔk ŋu mɛn tuɔɔk riɛk. Cu rɔ du jak kä ɣöö bi ji̱n ram mi jiäk. Kuoth Nhial nhɔk ɛ nɛy diaal, Kuoth Nhial wal a dɛmɛ kä ji̱ jiäkni mɛni ji̱ cuŋni. Mi Kuoth Nhial kämɛ ji̱ tik ɛn daan tik ji̱n tämɛ ɛn walɛ ci mi ruac kɔn ɛni ruac kɔn ko̱ti Kuoth Nhial kɛɛl kɛ kɔn. Ŋäth ɛn ɣöö ji̱n bä dɛɛr jɛn naŋ kä ji̱ ni kɛ jɛn ni waŋ ca lat. Ji̱n mi bi rɔ lat ɛn ɣöö ti kɛ power mi leny mɛn daan ɛn käm Kuoth ɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn, wa ti kɛ riɛk kɛɛl. Kɛn kiɛ di lar ji̱n ji̱ ram mi daan ca lat ɛn ɣöö ji̱ ram mi jiäk kiɛ ca cak kiɛ ca naŋ ɛ cɛy-tan. Kuoth yɛ i̱ cak gɔaa la thuɔ̱k thil ilɛ riɛk. But ɣöö bi mi jiäk bi lat ɛ ŋa, ɛ ji̱n bi mɛk ɔ ci Kuoth Nhial. Ŋu mi di̱t lɔcdu kɛ jɛ? Kɛ ɣöö di̱t luaac ci duŋ ŋa, ci duŋ Kuɔth. Mɛn lo̱k Kuoth ɛ lo̱ŋ ɣöö ji̱n bi raradiɛn bi jɛ cɛŋ ɛ jiäk. Yɛn ɛ daan ɛn ca lat. So jɔw mɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö dee jɛ tiɛm yɛ jaŋ rot kä kuäär mi gɔaa, dhɔran cu jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ ŋukɛ, kɛ kui̱ kua̱ri ti jiäk ti ci diɛɛr kɛ tëkdan kiɛ tëk nɛn kɔn tin bo̱o̱th kɛn kɛ. Ɛn banɛ ji̱ kä lɛr diɛn bia tekɛ mal.